tsoom phooj ywg uas saib thiab nyiam ntau xyaum guitar. Ces ib co phooj ywg kuj sau ntawv tuaj nug kuv hais tias yuav xyaum li cas thiaj xyaum tau ntaus guitar txawj sai thiab xyaum tau lawm thiaj tsis poob no yom. Ces kuj muaj ntau yam xyaum guitar, ib txhia ces lawv kuj nyiam ntaus, xyaum ntaus kiag ces lawv muab ntaus hais nkauj kiag lawm no yom. Tab sis raws li kuv kawm thiab raws li ntawm kuv tus kheej na yom, thiab kuv pom ntau ntau tus kawm dhau los, cov xib fwb uas qhia los lawv kuj piav ua ntu zus dhau los hais tias yog peb muab ntaus peb kawm kiag, peb cia li maj maj mus xyaum ntaus hu nkauj kiag, ces ua li ntawd nws yuav ảnh hưởng rau peb, yuav qhov ntawd yuav ciaj nyob rau hauv koj lawm, ces koj mus kawm yam tshiab yuav nyuaj rau koj no. Ces raws li cov lời khuyên ntawm lawv cov keej keej ntaus, ces lawv tias koj yuav tsum xyaum ntaus kom meej meej tso, koj xyaum ntaus kom koj paub zoo zoo tso, thaum dhau qhov ntawd lawm koj mam li coj mus áp dụng rau zaj nkauj, áp dụng rau zaj nkauj, rau qhov thaum koj nyuam qhuav pib xyaum ntaus no koj tsis tau paub nhịp, koj tsis tau paub điệu ntawm cov nkauj hais tias, cov điệu mas yog piv li no, ví dụ như điệu ballad, điệu disco, điệu swing, điệu sướt, điệu sớt no. Ces cov zoo li ntawd no ces koj maj maj muab mus ntaus no ces nws yuav nyuaj heev. Rau qhov peb cov mus kawm ua ke yom, ces muaj ib co phooj ywg lawv kuj kawm keej kawg nkaus lawm, lawv ntaus pem tsev ces lawv yeej ntaus keej kawg nkaus lawm, tab sis vim lawv tsis maj mam tuaj ib theem ib theem, ces txog thaum rov kawm dua hauv paus tuaj thiab yuav kom nyob rau lawv tus kheej no ces lawv twb muaj qhov uas lawv ntaus lawv xyaum hu pem tsev yam tsis muaj kws rau lawv lawm yom, ces qhov ntawd twb ciaj nyob rau lawv lawm, ces thaum lawv rov mus xyaum dua qhov thiab ib qhov hauv paus tuaj no ces nyuaj nyuaj rau lawv thiab lawv kho tsis tau lawm, lawv kho tsis tau lawm no ces nyuaj rau lawv lawm. Lawv ntaus tau tab sis lawv tsis paub tias yam lawv ntaus yog dab tsi lawm. Ces kuv kuj muaj lus khuyên li no rau cov phooj ywg uas nej nyiam xyaum ntaus guitar tias nej txhob maj, nej txhob maj kiag na, nej txhob maj tias kuv ntaus li no ces kuv yuav ntaus nkauj kiag, yuav hu nkauj kiag, txhob maj. Peb maj mam xyaum ib lub ib lub kom peb meej meej lub ntawd tso. Thaum meej meej li ntawd lawm peb mam coj mus siv mus hu nkauj ces thiaj nyob rau koj. Ces kuv ntseeg tias dhau qhov ntawd cov phooj ywg nej yuav paub tau lawm tias yuav pib li cas tuaj mus thiab yuav xyaum li cas tuaj mus thiaj nyob ntev rau nej. Ces ua tsaug ntau. Yog leej twg muaj thab mab dab tsi yam kuv teb tau no ces peb mam li ho sib cog tham, yam kuv ho tsis paub los kuv yuav nug cov paub peb mam sib cog tham. Nyob zoo.